Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndipo nthawi yokonza zinthu ndi pa 16 September. Anthu akumalosa musalole voti yanu kupitisa kuchipani china. Ndifuna ndikutengereni pambuyo. Kodi mu 2019 Malawi Congress Party inawina chisankho? Inawina? Mu 2020 Malawi Congress Party inawina chisankho? Inaleterati nichifanya kunabwera boma la tonse alliance. Kuti wina kutenga mavoti yake, wina mavoti yake kuphatikiza kupanga chani boma. Kuti beraso chifukwa kumene chati kunali kuba. Lamulo limenelo la 50+1 linayikidwa kuti akwanitse zokhumba zawo. Lero 50+1 akulira nayo. Palibe chipani chimene chikulola kukakhala ndi MCP. Aliyense akuopa kuti ng'ombe ikutafuna. Atsogoleri athu onse amene anatenga mavoti kukapasa Chakwera alape. Chifukwa ife ainwaka ovota tinakana kuvotera MCP. Koma kulena oganizira mimba zawo amene anatenga mavoti kukapereka ku MCP. Lero mbuyo mwa alendo mochedwachedwa amba kutulukako mozimozi. Hey, boma lisiyenda bwino amakhutakhuta. Akwerakwera ndege. Munthu awasunga zosaziwa lemeralemera. Lero akubwera hey, hey, sizikuyenda. Boma laonongeka dziko silili bwino pali zenu. Malawi. Kuna Malawi bebani. Chipani cha UTM. Maremu Saulo Chilima wause mutende. Chapepesa Malawi. Pachisaime pachisankho cha chaka chino. Chifukwa mabato. Atinga mafuta kuvutika. Chipani cha PP chipepesa Malawi. Ndipo saime pachisankho. Chifukwa anandilakwira ife anthu akumalawi. Zipani zina zonse 9 zipepese mtundu wa Malawi. Lero Amalawi ambiri akupita kumanda. Osati kuti nthawi yawo yakwana. Koma chifukwa cha mafuta. Azibambo ambiri akuzimangirira. Osati kuti chifukwa ndi zisiru. Koma kuthedwa. Kuyambira madzulo mpaka kucha kucha munthu akulephera kupuma. Akaganizira mwana fizi chakudya pakhomo. Kulangetera kuoka. Kucha kukuzizira. Kuyambira kale tinamba kausidwa nambala yakanyedwe mesa umaja ukafuna kunja kukaja kaya mama wafuna uiphike umaika ikamati 12 ukapeza mpiru wako umaikani yamazulo ukapeza usipa wako nthawi zino ili pati pamoto ukapiranso kokona wagwira ntchito wolemesa naini koloko mabwera ako. Chisako chakachi Amalawi kuliko ansazindikira kuti tinazikwezeka pa mavuto ndikumaitani anthu akumalosa kana ndogwirizana chifukwa oyendayenda onyamula mavoti kukapereka kung'ono amayenda kutisa kufuna kusokoneza mwana uyu MP wa mwinoyu kufuna kusokoneza miyoyo yathu imene tafunika kale aliyense amene akubwera kuti atenge voti mu kukapereka ku MCP musingomuuza kuti sesa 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 zimene zosusa sesa kweza dati kweza kweza dati kweza mafumu athu kozeni sapoti imene mukupereka kwa MP wanu mayi pakambidwa zambiri pano ndi mazone leader akamba za maliro akamba za chani koma mtsikana uyu mmene amagwira ntchito mmene amangolowa 2019 tinapanga ubale ine nali nduna ine anali wachiwiri wanga ndipo anandifunsafunso chifukwa imene kwathu kumamangira maprimaries anabwera kudzamangitsa zimene anaona kwathu analibe mawu ndi anandifunsafunso olemekezeka zinakhala kuti 5 years mwagwira ntchito nthawi yachisankho anthu onse ungobwera kumbuyo kwanu ndiye namuuza mawu anthu sachuluka mawu oyamba chachiwiri namuuza kuti anthu amafuna upezeke uzipezeka pakati pawo akamalira iwenso zilani amakwangwa iwenso zilani amaita bambo ine kwathu ngakhale kukumana ndi azimayi kamwana kosizira kamwalira ndimanyaula nawo azimayi akuchezera ndimachezera nawo kusowa azimayi akafika kusowa ndimapita nawo imene amachitira komano nthawi zina ukamphunzitsa mwana sukulu iweyo khala mphunzitsi mwanayo amakuposa uyu wandiposa uyu. Ambo Jonathan ona kuwelebera maisete ngati nunomwe amaina ficha ena na mwana uyu wandiposa akunyamula ikhambula tati ndikupita ndikasambisise maliro kumoshi akunyamula odwala zimangoyembekezera kati mwa usiku munthu wangazi mzimayi wosatopa kufedereza timagona limodzi ku SSFRM waniwiri timapita memo pamene paja kuti anthu akagule chani. malire anu. Ineyo ndikuona ngati mukamayenda mumalosa muno ndikumapempha anthu kuti mundivotere mukulakwa. Inuyo muwasiye anthu aweruze mlandu wanu mulungu. Anthu awa ndi anthu oganiza, maso ali nawo akuona. Musapemphe voti kuchoka lero. Agogo akutsimikizirani. Makolo akayankhula ikani chithindo nkhani yakani. Wakhala baya wasula bezochita. Asiyanjiro zawo uko ndiwe umene akuchitirani. Oyimba wina ananena kuti sifanta iya. Sinyeke iya. Koma chani? Kalinoti. Chemwali. Sindalama. Koma mtima. Ambuya kudalisira. Azimaya zanga. Ndifuna ndikufuseni poti msonkhano wa amayi ndikofuna ndifuseko mafunso awiri. Zowawa zimene mwakumana nazo mboma la Chakwera. Tabwera mchemwa ino. DPP oye! Ineyo chimene ndimadandaula kumbali ya Kongeresi taona zoopsa kwambiri njala komanso basi mmatipanga nkhanza kagulidwe ka fetereza komanso chimanga madera enawa ananja katatu katatu koma anthu ena kamodzi kamodzi. Ine ndikuona kuti azimayi anzanga tiyeni ndithu pa 16 ndithu tikaoche moto nambala amene ikajesima. Ajaji alandizi ntchito zabwino kwambiri. Amadipasa chimanga madya ankhale zodzira zilizonse zimene tili kudandaula zimamveka ndipo ankhale kuti amadika zomveka kwambiri ndiponso amatithandizira ife njala osayiona kupweteka kwambiri. Tabwera damwali. Mpamba kuti mbuye umo Kongeresi nakhalaponso ngoma apa nkachiwiri munamva zotani nthawi imeneyo kalelo akuchimene munachionani. Ineyo pa nthawi ya mbuyomu chipani cha Kongeresi namva kuti anthu akamangidwa nyakula komanso kunali misonkho. Anthu akapita ku sukulu atakaonetsa misonkho komanso akapita kuchipatala ambiri amagwira opanda msonkho. Komanso namva kuti mbuyomu olobambwa adakagona mukhokwe kuopa. Munthu umodzi akakhala mfiti olopanda pita zaka 50 mwana wina adzakhalanso cha nthawi imeneyo MCP inali yankhanza. Leronso MCP yabwera ikupanga chaniso. Mayi wanga kufuna atati akabwera pa mpando kachinena mufuna apange bwanji kuti Amalawi amve kukoma chokhumba chanu tatikusani. Chokhumba chaine kwa adati, adati ndi munthu wabwino pachina chilichonse timakhala bwino koma lero ife tikumva zopweteka pachina chilichonse ife tikumva zopweteka. Zikomo kwambiri mwamva eti. Akuna adadi akamabwera aonesese kuti zinthu zitsike mtengo. Fetereza abwerere paja anali. Wabwino. Malawi akhale pamene anali. Zimene adadi panopa kupanga muofesi kukonzekera kukonzanso Malawi. Ndipo adadi pamene akubwera kuchitikapirako ku Malawi. Chifukwa adadi sakugona kukonza manifesto yokomera mtundu wa Malawi. Ndabwera ndi anthu awiri omaliza apa. Ndikuwayimira abambowa ndi amayiwa pazifukwa izi. Kuno akuyima ndi mayi Grace Kwelebera. Koma poti mfumu ikamapita sisowa uyiperekeza. Ena azima muno azibambo. Ife tikunena kuti kumakhansala abalasa bwino. Khansala wa mamuna, khansala wa mkazi. Kulawo azimayi awa ntchito ikakula, akaona njoka aziyitana nyamata ujangu atani wathera. Ndiye ndifuna ndifuse awa, kayima ndipompa. Awa ndi azakhali anga, awa ni malume, olakulongolola koma ni malume awa adereka. Maona eti azakhali ndapasa 5000 malumeso 5000 ngendifuna azipita ku nyumba 5000 imene iti ikafike nditi yazakhali ya malume enda bwa malume kakhale azakhali kakhale. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.